Mi tuang media ta zaucna bam gaymei meic guayna ta, kadai swna pui swmei nunc guayna ta asei hei neihlamei pui tingmik tuang greeting, salam tei tiilou ni e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou asei pui tuang tingmik tuang suaihiam tei laatowmei sw kandi o. Kumna asei tuang tingmik khou ai rui meic guayna khou duinana sa towlou nimei thu, Rav ta thaymei pui khat rui na lungclou kamei tuang thay tei katow kana khou nganvna tabui tuang pat kan cho twmei aniu Bible khou duinana kathay nchamlou khou tw tuang e. Sei pui gaymei khat swna lungclou tipui zaeng khou rui, kamei thei kan sini, kapui mak bam sini, kapei mak bam sini, katow katak tuang ganv khou nang pei nang pui rui na lungclou kamei tuang thay tei laatow kamei tuang pary aniu Bible khou how e. Kumna sei hei aniu tuang text khou gut mak khou, pui tuang tingmik hei tabui zaeng khou rui na takumhmei nunc rui na aniu observe sw thau tuang cho. Mi hei Anna Jarvis twna kawmei pui rui na pui ta chakhwang champouh swloumei tuang tingmik hei neih khat thu mi tuang baanv kandih khou lungcmei maansei guayna rui na thuanc kumei tuang tingmik thu sw ni de twmei kamei karam guang kamei tuang khou tei pat tuang e aniu meic guayna how e. Kapu thei kamei tang khou kapui kanei rana lungc guang kamei tuang ganv khou tei, kapui mak ta kamei tang pui ram gay kamei rui na chakloumei ganv khou, o, apui ta thuan mak ngam mak ding e ne twna Anna Jarvis rui na mi hei meic guayna kandihmei nunc guay pui ta chakhwang champouh swloumei tuang tingmik thu tingkum khou akhat thu nai ni de twna mi hei kamei rui na government khou hona lana sw guangmei tuang paan khou rui seimei aniu laatowna bammei tuang e. Kumna kamei rui hona guangmei tei President Woodrow twmei Wilson twmei pu rui na, kummei ti tu May 9, 1914 khou tei kamei rui na mi hei order palou kamei tuang the. Kandih kabam kathuicna khou May second week hei kaneimei tuang Sunday khou officially kandihmei nunc guay rui na pui ta nzianna chakhwang champouh swloumei tuang tingmik hei nai kandiu tho twna declare swloumei tei, aseimei tei aniu ni mi hei pui ta chakhwang swmei tuang tingmik sw bam tuang e ti tuang e. Kumna sei hei question khat naimei thu, Anna Jarvis rui na sa puna aniu pui ta thuanc ku bam tuang ni? Anna Jarvis rui sa mak ti aniu pui ta thuanc ku bam lak nina ni? Anna Jarvis rui sa bam ni, sa bam mak ni, pui swmei tuang lam khou sei arana ram e. Aniu kandih khou maansei 100 khou 99% thu kapui nai lana, kapui ramzian, kapui ram gay, kapui ram kung, kapui ram ryanra, aniu meic guayna thayna bammei rana de. Nguay pu ni ryanra de, pu ni nai de. Kummei tiki kaikhunc khou pui khat swmei tuang role guay aniu zauc keymei ganv khou mpeyna kamei hei aniu chak lana kata thuanc ku bam khang thu nai ding e twmei akhou ni chak pat e. Anna Jarvis na rui sei salouna sei aniu pui ta thuanc ku bammei tei thu aniu biumei ram mak ge. Anna Jarvis rui sa bam ni sa bam mak ni, pui swmei ti thu aniu thuanc kuna bam khang nai e tei kum salou ni e. Aniu saying lat rui kum sa bammei khat nai e. Pui ramzian kau, pui tuang ramzian aniu meic guayna chak gutmei ganv khou kumna kamei hyloumei khat nai. Mothers hold the children hands for a short while twna sa e, but their heart forever. Pui khat swmei rui na na tuang baanc ni thu mata khatna de howloumei. Kummei tiki kalungning thu tingsaengzaeng forever nang ta mpat dat makna kamei hei how tan tan bam e twna sa e. Nguay, aniu alau san aniu pui rui na baanc zay rui na sw bammei tei thu kalang khat the. Mi tei thu aniu daic pat mak sa ni tei, daic pat kani tei thu aniu baanc zay dat mak khe. Pui khat rui aniu now kawna la ta tuang ni, mi ta tuang ni, aniu hei mature sw patpui ganv khou pui khat rui aniu baanc tei thu zay bammei tei mata khatna zaylouna taanv kan de. Kummei tei kalungning tei thu sa e, kalungning tei thu tabui nungc si thei mak san, pui khat rui na aniu guay tei mpatlou makna ningtowna bam e, zayna bam e ti tuang e. Kumna, the best medicine in the world is mother's hug twna sa e. Mi tuang baanv kandih khou pu gay liangmei hei pui khat rui pamloumei tei pu gay liangmei e twna sa e. Nguay kum chang e. Aniu sei hei kapang kazang thani lungning ryanrana guangmei ganv khou, lungpuam zauzian guangmei ganv khou, sunu nau ning keymei ganv khou, aniu lungning khou guang tang makmei kungmei, chwn swmei guangmei ganv khou pui khat swmei rui na, abungna aluna tabui tuang swna chau twna aniu ta pamloumei ganv khou, aniu pi swna bammei ni, aniu khang katuakna bammei ni, mi tei mata khat aniu relief phang tina, pui tuang pamloumei hei pu gay liangmei e twna kasa kummei ni kum sana bam e. Hei tang khou rui na William Makepeace Thackeray twna sameipu rui na kum sa dat di e. Pui, pui tw bammei zanc hei alau guay tuang si khou khatni alau guay tuang lungning khou pui twmei khwan hei chu e thei, pui twmei hei ravzanc di the tw e. Kum chang e. Guay pu ta ni aniu suai de, huaymei ganv nai de, kummei ti aniu pui ta kadai swna, asei sunu nau niang keipu apui le, asei ryanramei katuakmei guangpu apui le, aluangpu apuai. Mi kum tina alau guay tuang si khou khatni kaniw tuang lungning khou mothers, pui twmei tuang zanc hei chu kan ni thei, ravzanc kum tuang di the na kum sa bammei nai e, William Makepeace ruina. Kumna asei tuang tingmei khou hei, ana rui kapui ta thuanc kuloumei kumna, aniu pui swmei nunc guay ne nang ta thuanc kulou biumei tuang gunc ki thu nai dei. Guay, pui si dut dutmei gay dut dut mak e. Ki thowkumhmei thu thuanclou biu makmei tuang gunc naimei. Pui khat swna pui tuang role taanv makmei. Pui khat swna na khang, gaanv khang, kaikhunc khang swlou makmei tuang pui ni pey nai e ti tuang e. Sei zaucna bam gaymei thu kumna khou lak e. Tiki mi tuang baanv kandih khou pui khat swna ai pui e twmei thay makmei, kaikhunc khang naimei makmei, chaklou makmei, gaanv na tuang kage naimei guay zauclou makna sw bammei pui ni pey ni nai e. Mi kum bam tina thu ana Jabez ruina asei kapui ta thuanc kumei tuang tingmik sw ni de twna thuanc ku bam tuang khou lak e ni ning e. Tiki pui khat tuang role tei ana Jabez kapu mak sini, kapui tei ruina kage naimei kaguay khou talou bam tina apui ta amu ngam mak ge, apui ram gay tei twna sa biu tuang de ti tuang e. Nang ta ni sei, nang na nunc guay rui, nang gaanv rui nang ta kum sa ngam puni dei. Nang thei bam sini, nang ta bam sini, apui tuang gaymei lasa, apui tuang gaymei tuang taanv duan, nang apui tuang characters, apui tuang kheiliak, hei guay ti thu ai thuat mak ngam mak ge twmei tuang gunc naimei nang mi tuang pui khou sw bam ni sw bam ni sei ni meic guayna, mi hei kakhatlou khou nai e ti tuang e pui swmei guayna. Kaikhunc khou hei pui swmei katuang role daic liang the, katuang power ni daic liang e. Pui khat ruina kaikhunc di tii kalailou ngam e. Sw kalai khang chiu na de. Kumna kalaimei kani kathiak kanei khou tii kalai e. Rav ta thaymei pui rui tii kalailoumei khat, Rav ta thay makmei pui rui sw kalailoumei khat, kalai thu kalai ngam de. Kummei tiki positive khou tii kalailoumei nai, negative khou tii kalailoumei nai e ti tuang e. Kaikhunc ta gay hakna bammei kaikhunc ta tei, now khat rui, pui khat rui mi guangloumei tang ruina, kachana kakhou, kasuan rey kakhou, ramhmei thei kaikhunc tuang member kakhou tina division tii patloumei, latlu tii gei patloumei, tii ntamloumei, hei tei ni tii kalaimei de. Tiki thu mi tuang ram tii kalai ti thu negative ram tii kalai de ti tuang e. Kummei tiki positive ram tii kalai ka thu tabui cho tu thei, nang mi guang mak khou, nang pouc kai, nang gaanv kai hei latlu geyna bam tuang, chana kakhou chwn cham lung cham makna bam tuang, khatle kata how thauna bam tuang, latlu hei zing keipui pum mei mang dang khou lat geyna bam tuang. Kummei tiki nang guangmei tang rui, mi pui ruina akai khou guang lungmei tang rui, akai chana guay tuang lungning tii kazuanlou ding e. Huayneymei tuang lam khou akai khat sini mak bam tuang e tiki huayneymei tuang lam khou akai maupui rui, ramhmei thei anow rui, mi tuang kaikhunc khou pui khat si lungc guangmei pang khou rui akai khunc ta tii kalailou ding e ni twmei pui ni nai e ti tuang e. Asei nang tuang ram tii kalai hei negative khou tii kalai bam tuang ni, chwn cham lung cham la gay hakna bammei kaikhunc de sw baklou lana, tina lat geylou lana, kapouc kanei kanei kakhou, kathunc kamauc kakhou, katuang kaikhunc khou tina problem tii bammei tuang tii kalaimei ram tii kalai kalai bam tuang ni. Aniu tii kalaimei hei negative khou ramh makna positive khou tii kalaimei nunc sw e thei, aniu Ravguangc tuang suaihiam laa tow puni, biumei pui kiumei tei e ti tuang e. Kumna ai asei meic guayna khou salou nimei thu, Second Timothy 1 tuang 5 khou tei atuang text na mi hei kum salou ni tuang the. Rav ta thaymei pui rui lungcloumei tuang thay kiu tabui cho na ai zauc kei di ke. Asei hei Paul ruina Timothy ta hei di kam lwm gay lana Ravguangc tuang ministry khou, Ravguangc tuang laupuk khou taanv taanv khang kawmei ganv khou, Paul tuang lakang khou tei akhang mpeyna laa tow tuang e. Kamei rui kum sa e, Paul ni mi hei Timothy ta sa tuang e, Timothy, nang khou lwmmei tei kalingmei tuang ram lwm nai the, ai thay e twna sa e. Mi kiu tabui swna sa pat biu tuang, mi hei tabui kumh tina cho? Mi hei aniu Bible khou pa kei pwkhou, kapei Lois le kapui Eunice, kanei tuang panty khou lwmmei ruina Timothy ti hei ncham nchei lana kanei tuang kheiliak rui, kanei tuang gaymei tuang panty tuang lungclianlou kamei tuang ram lwm gay kamei tei Paul ruina how kamei zaeng rui, nang pei le nang pui tuang panty khou, Christian Rav ta thaymei tuang panty khou, gaymei tuang panty khou lwmmei khou chaling dingmei nai kamei tei nang khou ni nai e twmei ai thay e twna sa e. Kumna Paul ruina Timothy ta ra gaychamv tuang taanv duan khang kawmei hei siuna na lwmsimei tuang makna, kapei khatni kapui ravchaptatmei, Rav ta thaymei na timei thu, Kakhou ni lwmmei tuang panty khou chaling ding de. Twmei hei Paul ruina Timothy ti hei kung makna Ravguangc tuang gaychamv khou laalou kamei tei how e. Meic guayna khang text tei palou ni e, Second Timothy 1 tuang 5 khou. Nang pei Loidi khatni nang pui Eunika khou naimei kalingmei lwmmei, nang khou naimei tei ai ningtow e. Kapei kanei, kapui khou nai kamei gaymei tuang kheiliak tei Paul khou, Timothy khou ni nai e twmei Paul ruina lwm the ti tuang e. Verse 6 khou, hei zaeng rui abaanc sungclouna, abaanc sungclou khou tei nang khou tiilou kamei Ravguangc tuang kaipat tei tiichuangc bam khang ai nang ta tii ningtowmei tuang e. Timothy, nang khou baanc sungcna huayneylou kan the, nang khou Ravguangc pumtan tiilou kan the. Nang Ravguangc tuang gaychamv taanv khou arou da ri thu taanc ku thu. Nang khou kaipat nai, Ravguangc rui nang khou sa ngammei, dinc ngammei, lwmmei tuang kheiliak khou chaling dingmei tuang kaipat nang khou nai. Mi tei phungc lana nang Ravguangc tuang gaychamv dinc ta thu de. Ravguangc tuang verse 7 khou ta Ravguangc bumaengc thu zammei bumaengc ramh e. Tiki pumtan naimei nzianmei khatni meic pumc ta sinriammei bumaengc de. Hei zaeng rui nang Timothy rou da ri thu de. Verse 8 khou tei nang tuang gaychamv khang rui phungc nimei tuang nang tuang taanv guay tei ryanramei dam tei Ravguangc khou poulouna Ravguangc tuang pumtan ruina nang taanc gut thu de. Kalam thu nang lwmmei tuang panty khou nang nai, nang khou chaling dingmei nai e, nang pei Lois khatni nang pui Eunice. Kanei tuang panty khou gay kamei tuang kheiliak tei rui aniu example para sw la bam e, nang khou nimei tuang ramlwm ti nai e de. Nzianmei nunc guay, sei hei ai salou nimei thu, Paul rui Timothy ta Ravguangc tuang siamruaimei sw khang hei kungmei tuang makna Timothy khou kalingmei lwmmei nai e, mi tei tabui thangc rui cho? Nang gaychamv dincmei tuang taanv taanv khang nang khou ai lwm the, nang taanc biu puni de. Kalam thu, nang pei le, nang pui khou gaymei tuang lwmmei tuang chaling dingmei tei nang khou ni nai e de. Nzianmei nunc guay, sei aniu khou nimei tei nai pun de. Nang sei pei khat sina, pui khat sina lungclou kamei nang thei sini, aniu mak bam sini, aniu tuang nac nunc guay khou. Asei Paul rui Timothy sa kamei kum, nang pei le nang pui, gaymei tuang panty kheiliak khou lungclou kamei pui le pei de, nang khou mi tei nang ni nai e, aniu tuang nac nunc guay khou sa ngam puni de. Mi tei phungc pat ngammei tuang, tii nai ngammei pui nunc sw khou tw tuang e. Rav ta thaymei pui khat tuang thouc hei mpeyna bai e, dai e. Lois khatni Eunice khou mi hei ni nai kan e, ai lwm e. Nang Rav ta thaymei pui khat sw thu nang kai kaikhunc khou nang nurse sw ni de twna sa e. Nurse samei aniu pu sang khou na pu kap lana sw bammei tei ramh e. Nguay, mi tuang thouc nurse akhat rui na pu sang khou taanc bammei tei kumna nang pui gaymei khat sw e tei thu, nang tuang kaikhunc khou nang nurse sw ni de twna sa e. Zwnba bam nuh e, nang pou nang pei tuang zwnba bam nuh e, nang tuang kaikhunc khou phuam tanamei bam nuh e. Nurse guay aniu taanmei how ding the, rum ruimei tuang zamzei ta bam puni, tabui tuang sw bam puni. Pu sang khou sw nuh nau niamei guangmei khat ti hei katiam rou makna, karang kadangmei tuang makna, taanc kuang bammei tei kumna nang pui gaymei tuang role taanmei pui sw e thei, nang Rav ta thaymei pui sw khat sw e tei thu, ravchaptatmei pui khat sw e thu, nang tuang role hei nurse sw ni de twna sa e. Hei na ramh e, counsellor sw ni de twna sa e. Counsellor samei hei the one who give advice, supervise. Gaymei tuang lam khou aniu hei zaylou bam khang, heikum taanc nuh e, heikum swlou ni e, nang tuang kaikhunc khou nang counsellor khat sw ni de twna sa e. Ravchaptatmei pui nang, nang tuang gun, nang tuang role hei nang taanmei pui sw khou tw e thei. Hei tangv khou rui kathumhmei khou rui na spiritual advisers. Bumaengh tuang zat thangc ne, mi hapchangc khou adviser, counsellor sw bammei tei na ramh e. Kummei tiki spiritual bumaengh zat thangc nang now, nang gaanv ta, nang nac nunc guay ta, nang pou nang nei ta, mi bumaengh tuang panty khou tii kaluan thauloumei bumaengh tuang zat thangc nang spiritual adviser hei ni nang swmei pui khat sw e tei thu nang kalingmei, Rav ta thaymei pui, nang khou nang tuang gun gaymei naimei pui kiu the ni kum how e. Hei tangv khou educator sw dat ni ti tei nang kai khou, nang pui gaymei khat sw e tei thu, nang gaanv ta bam nuh e, nang nac ta bam nuh e, nang pou nang nei ta bam nuh e. Nchumhmei tuang chang khou nang educate sw bam khang. For example, nac nunc guay ti hei chau aniu, naganv suangmei cook, khou rui thauna katuang tinmi, lungc guang nimei tuang lam guay khou aniu educate sw bammei hei, heikumhmei ti tei sa tuang e. Kaikhunc khou nang pui gaymei sw e tei thu, pui tuang role taanmei sw ni tei thu, nang nac nunc guay khang, nang gaanv khang, ramhmei thei, nang pou nang nei ta nang educate gaymei tuang chang khou nang educate sw bammei pui khat sw ni de. Hei na ramh mak ma, nutritionist tw dat di e. Pum rari gaymei tuang lam khou kagei naimei guay, pum daic thau khang kagei naimei tuang guay khou tei nang taanv ngammei, tak tu ti tuloumei sw ni de ti tuang e. Pui tuang role hei sw bam the. Mi guay hei nai e ti tuang e, pui tuang role khou. Asei ganv kaikhunc khang kage naimei guay nang lakhwan tingzin tabui ganv suang tu khou tu, akaimei ganv suang tu the tabui tuang neihla puni bo. Mi ganv ni tu de kapouc khang, kapui khang, kanei khang, kaganv khang guang tang mak khe. Ci hei ti sa tuang e. Nutritionist, taktu gaymei, pum khang kasiamh naimei tuang, pum khang kage naimei tuang taktu tei nang tiitulou thaymei pui sw ni de tu e. Mpeyna kung e. Hei tang khou nang pui gaymei sw the accountant ni sw dat ni ta. Asei akai khou bu tuang income hei lupa hei zu guang e. Kum si tu akai rui, ganv sa akai rui na kakai bu khou lupa 300 nunc taanv guangna 5,000 tuang expense swmei. Hei tei tu pui gaymei ramhmei twna sa e. Nang good accountant ramhmei. Pui gaymei kha nang sw ti thu, nang kai 300 taanv guang e ti thu, 200 tei manage sw la 100 tei saving sw khang. Asei nang syan mak kham lana asei thou kai, aniu meic gayna how bammei, puan hei bu pum kalai, tingmik pum hei guak zanc la tu, tingmik pum hei kha zat la tu, kum bam tini thu nang good manager, management khou, nang accounting khou nang biumei ramhmei twna sa e. Nang tuang kaikhunc tuang cham thei lana nang pui gaymei sw ti thu, nang ganv rui taanv guang bammei nuh e, nang tuang taanv guang bammei nuh e, guangmei chuat khou tei nang accounting hei, management hei sw thay ni de. Mi tei rui pui gaymei ti tuang e. Sei nang ganv rui lupa 10,000 na lou guang rap, 11,000 ni 12,000 ni nang bu khou expense bammei ti thu, nang accountant ram mak khe ti tuang e. Hei tang khou rui mpeyna e, kaikhunc khou nang peacemaker, kaikhunc khou tinchunzangmei pui khat sw ni de twna sa e. Tiki ganv sa kummei sei aniu kaikhunc khou pui khat swmei rui na tina mei ram tow bammei za nai. Gaanv le na, now kakhou ramhmei tei pui le na kakhou, kaikhunc khou hei tina mei ram choulou bammei, nchunzangmei tei phungc guang kha ramhmei tina katiulou bammei ntumei pui nai e tu e. Mi tei thu nang tuang role nang good mothers ram mak khe, ravchaptatmei tuang pui ram mak khe ti tuang e. Tiki nang peacemaker, kaikhunc khou nang rui na, nang pou nang nei kakhou, nang gaanv le kapui kapu kakhou, mi nang gaanv tuang chana nunc kakhou, ding khou, lung cham makmei nai bammei thei, katuak katimei nai bammei thei nang rui na kaikhunc khou tina tinchunzangloumei pui, peacemaker khat sw ni de twna sa e. Nkhamh khou nang pui gaymei khat sw e ti thu, ravchaptatmei pui khat sw e thu nang entertainer, kaikhunc khou tii neihla-loumei, tii nuiloumei. Asei hei aniu kaikhunc khou guang e thei, kapang kazang thei guang kariumei ganv khou khat khat ta zauczing lana khat khat ta chanun swna sw bammei tei thu, mi tei pui gaymei ramhmei tu e. Gaanv tuang khuay phu pat lana, na guay tuang khuay phu pat lana kaikhunc khou tina karoumei tei ramh makmei. Azu hei tuang problem bam nai bam sini, pui ganv sa thu tina joker swlou lana, tina entertain, tii nuilou lana, kaikhunc tii lwmlou bammei, tii neihlalou bammei nai e ti tuang e. Hei guay hei pui ravchaptatmei pui khat rui na nai nimei tuang gun ganv sa ke mpeyna nai di e. Tiki mi guay kiu sei aniu kum bam tha, Lois le Eunice rui na thu mi tuang role guay hei kanei khou nai nthuih guang tina, Timothy rui na kapei le kapui tuang gaymei tuang kheiliak tei lungctow la laa kamei hei, kapei khatni kapui gaymei paan khou rui e tei aniu guay how the. Kum zaeng khou sei mi tuang role guay aniu khou nai the, ai taw sa kei kamei guay tei, nurse sw bam dei, counsellor sw bam dei, spiritual adviser sw bam dei, nang educator nang sw bam dei, nutritionist, nang kai kaikhunc khang nang pum tii kasiamhlou bammei tuang pui khat sw bam dei, accountant, management gay ni nang sw bam dei, ramhmei thei nang kaikhunc khou peacemaker, nchunzangmei phungc guangmei pui sw bam dei, now sw bam dei, entertainer, kaikhunc lungpuam zauczihmei katuakmei ganv khou nang kaikhunc mak tei tii neihlalouna, tii nuilou lana, chang tii riangloumei pui sw bam dei. Mi guay hei nai tei thu nang pui gaymei the, ravchaptatmei pui the ti tuang e. Sei Ana Jabez pui ta thuanc ku nina de tw tina asei aniu thuanc ku biu mak si nang ta thuanc ku bam tuang ni. Ana Jabez na world sei kandih kapwm khou pui ta thuanc kumei tuang tingmik lang patlou tei apui ni anow ni gay hak ra mak khe. Tiki meic gay ni thuanc ku bammei tu ai ni thuanc kumei thei nungai pulak khe twmei tuang ram thuanc ku bammei tuang pui now sw e tei thu aniu khou katin hei guang tang chak mak ge ti tuang e. Kummei zaeng asei hei aniu kapei Lois kum, kapui Eunice kumna Rav ta thaymei pui khat swna kanei lungclou timei paan khou rui asei Timothy khang gaychamv tuang taanv duan khou ram khatna sini kungmei tuang makna kamei tu lwmmei tuang panty khou saling dingmei de, kapei le kapui tei ravchaptatmei pui na the, kakhou ni nai the twmei tuang gaymei tuang nang ravchaptatmei pui pei lungcloumei tuang thay kiu Timothy khou how e ti tuang e. Asei aniu ni nai puni dei pui swmei nunc guay khou nang rui sei lungcloumei tuang thay kiu nang taw nang na khou Timothy khou kumna maansei guay lwm gaymei tuang panty khou tii lungc ngam puni dei. Mi tei kum the nang pui gaymei the ti tuang e. Kum zaeng khou sei hei aniu Lois le Eunice kumna aniu ne Rav ta thaymei pui akhat sw lana, aniu tuang tauna nunc guay tei, aniu tuang gaymei thay tei, aniu lungcloumei tuang gaymei thay tei tinthaymei nunc sw khou tw tuang e. Timothy tuang panty khou Ravguangc tuang gospel ministry khang Paul rui kawmei khang giugamei tuang, khammei tuang, lwmsimei tuang mana e, kamei ta kapui gaymei, kapei gaymei rui na ncham cheiloumei na tina, kamei ni gaymei na de, gay kan de twmei ai nang khou lwm de. Paul rui na Timothy khou sa kamei kum, nang sei pui swmei, now swmei zaucna bammei nunc guay, nang mak bam sini, nang tat kan bam sini, nang kai, kaikhunc khou, nang ganv nang na tuang rengluai guay khou, mipui tei thu, katuang panty khou gayna, katuang testimony gaymei, kheiliak gaymei, ravchaptatmei, Rav ta thaymei pui, pui khat tuang role taanc chuyna taanc kanmei pui, kana thu, katow thu, suai makna mipui tei kumna, Lois le Eunice kumna gay kan de twmei tuang testimony gaymei tei phungc guangmei pui sw khou twmei asei zaucna bam gaymei pui swmei guayna ta, azat thu rui karianmei tuang the. Kumzaeng ravchaptatmei, Rav ta thaymei pui rui lungcloumei tuang thei, Timothy khou Ravguangc tuang gaychamv taanv khou khamnammei tuang makna taanc chuyna taanc pat ngam kamei tei kum, aniu sei zaucna bammei guay tuang towna guay khou ni nang rui lungcloumei tuang thay tei, towna nunc guay khou gaymei tuang suaihiam laatowmei tiiphungc guangmei nunc sw khou twmei hei duina karianloumei tuang the. Chuloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui na mbumei tuang suaihiam tiilou puni tho. Mpeyna thuanc ku the.